Pamiarsa, ring tanggal 26 April warsa 2022, Bali nguningayang wilangan pasien kenak nglangkungin kasus COVID-19 harian. Kauningin taler wilangan pasien padem nenten maweweh. Kawentenan pasien anyar kantun maweweh, yening saihang ring rahina sadurungnyane kantos 13 diri. Manut data Satgas Penanganan COVID-19 Bali, kasus anyar maweweh 34 diri. Dadosnyane wilangan kumulatifipun langkungan 150.000 diri. Pinih akeh rauh saking Badung antuk sia diri. Raris wenten Denpasar pitung diri, Jembrana tigang diri, Buleleng kalih diri, Tabanan Gianyar miwah Klungkung, suang-suang wantah adiri. Wenten kalih kabupaten sane nenten ngwewehin kasus, inggih punika Karangasem saha Bangli. Ngenenin pasien padem wantah wenten adiri saking Denpasar. Dadosnyane wilangan kumulatif pasien padem langkungan 4.000 diri, inggihan saking WNI miwah WNA. Asapunika taler pasien kenak nincap 40 diri, pinih akeh rauh saking Badung antuk 24 diri, Jembrana wantah limang diri, Denpasar miwah Gianyar suang-suang antuk petang diri, Bangli kalih diri, saha Tabanan wantah adiri, Klungkung, Karangasem, Buleleng nenten nguningayang pawewehan pasien kenak. Selanturnyane kasus aktif wenten 224 diri. Diah Dewi, Bali Post nguningayang.